1985. aastal alanud perestroika ajastu väljakuulutajaks oli just 54-aastaseks saanud ja Nõukogude Liidu kompartei poliitbüroo peasekretäriks valitud Mihhail Gorbatšov. Kogu maailm ootas pinkse huviga, mida teeb oma eelkäijatelt hiiglasliku armee ja tuumarelvad, kõikvõimalikud eriteenistused ja parteijuhi peaaegu absoluutse võimutäiuse pärinud riigipea. Kuivõrd tunnetati Moskvas, et peasekretär on vahetunud? Missugused mõtted ja meeleolud tol ajal hiigelriigi pealinnas valitsesid? Palusin seda sorti küsimustele vastamiseks kaamera ette mehe, kes 1980. algul elas, õppis ja töötas Moskvas. Juba 82-83. aastast see oli tavaline teaduri elu, mis tegelikult tähendas seda, et ma elasin ühetoalises korteris, põhimõtteliselt Valgevene Vaksali lähedal, kirjutasin oma väitekirja, jäin õlut, nagu ka Putin tuleb välja tol ajal. Hommikul ärkad üles, lähed raamatukokku, loed, kirjutad ja tavaline. Kuigi jah, mis nüüd päris tavaline võib-olla ei olnud, oli see, et ma võiks rääkida sellest seltskonnast, kes õhtuti 85. aastal dominot mängis. Mis 85-86 oli teistmoodi kui 80-81, esiteks lobiseti palju rohkem. Tähendab, räägiti asjadest, millest Brežnevi ajal nagu rääkida ei kõlvanud. Räägiti suhteliselt lahtise tekstiga Praha kevadest, et seal ikkagi oli ja see oli selline okupatsiooni moodi värk ja nii edasi. Siis, mis muutus veel, võib-olla ütleme, teaduslikus atmosfääris, jätame nüüd teooriat kõrvale, muutus see, et akadeemikute puhvetitesse hakati laskma ka aspirante. Tähendab, kalamari oli selleks ajaks kadunud, aga sihukest viinereid, mis tol ajal oli enam-vähem samasugune delikatess nagu kalamari, hakkas jaguma juba ka aspirantidele, aga ühtlasi siis hakkas jaguma ka akadeemikute mälestusi, nii et ta mingil määral nagu oli läinud liberaalsemaks, aga samal ajal üldiselt ka suhteliselt ükskõiksemaks. Paljudes raamatutes vaieldakse selle üle, mida Gorbatšov 1985. aasta märtsis võimule tulles ja reforme alustades üleüldse taotles. Kas ta tõesti uskus, et Nõukogude Liitu on võimalik kiirkäigul muuta Euroopa riikide või USA taoliseks demokraatlikuks riigiks? Kas ta tõepoolest arvas, et on võimalik edukalt kokku liita turumajandust ja sotsialismi? Kas ta tõesti uskus, et Nõukogude Liitu on võimalik demokraatlikult reformida nii, et see koost ei lagune? Suure laeva kurssi oli aga vaja igal juhul muuta, sest 1985. aastaks oli 6 planeedist maha maganud mitu põhimõttelise tähtsusega arengut. Начало перестройки проходило в сложнейшей ситуации после многолетнего застоя в стране. К этому времени мы пропустили компьютерную революцию, пропустили политику ресурсосбережения, пропустили зеленую революцию, и надо было начинать, когда эти вопросы оказались решенными. Не были выполнены программные обещания, которые давали народу и которые оказались неисполненными. Народ устал ждать и надеялся на быстрые и решительные перемены. В это время генеральным секретарем ЦК избирается молодой по тем временам, 54-летний человек, умеющий говорить с аппаратом, с активом, с коллективами трудящихся, умеющий не читать, а говорить живым языком, что вызывало большие надежды и ожидания в стране. Хотя была и настороженность. Ka veel Gorbatšovi võimule tuleku aastal oli Nõukogude Liit uskumatute kontrastide maa. Tuumarelvi omav ja kosmost valutav superriik oli ka äärmise vaesuse, ülima ekspluateerimise, inimliku laiskuse ja lolluse vürstiriik. Eriti hea ettekujutuse sedasorti vastuoludest sai siis, kui Nõukogude Liidu suurematest keskustest kaugemale sõitsid. Üks tegelikult juba varasem reis viis mind Novosibirski külla. Ma olin akadeemik Zaslavskaja juures külas ühel tema poolt läbiviidaval ekspeditsioonil maale. Altai Krais oli see, kus võeti kompassi järgi
võeti suund kätte, teid ei olnud, et sinna külla jõuda, mindi kompassi ja päikese kella järgi. Ja kus ainuke kauplus oli, see oli ka ainukene küla kivimaja, kus siis müüdi viina ja leiba, ülejäänud oli naturaalmajapidamine. See andis nagu sellise laiema tausta sellele tollase Nõukogude Liidu elule, kus ühelt poolt oli Moskva Kremli rikkus ja sära ja niisugune pakasuha, kus püüti läänemaailmale näidata, et NSV Liidus on kõik asjad korras ja elatakse jõukalt ja toimib demokraatia ja Gorbatšovi ajal kongress on koos. Ja siis tegelikult seal külas on äärmine vaesus ja mis andis mulle täiesti niisugust kindlust välja öelda, et see ekspluateerimise aste selles niinimetatud võrdsuse riigis oli tegelikult kordades suurem kui kõige kapitalistikumas riigis. Suure laeva pööramine pole lihtne ülesanne. Peasekretär kuulutas kursimuutuse mootoriteks 2 märksõna. Glasnost, avalikustamine ja perestroika, reformid. Sel ajal Moskvas õppinud ja töötanud Igor Gräzin mäletab mõningaid märke, mis andsid mõista, et puhuma on hakanud vist tõesti uued tuuled. Задержимся на цифре 37. Коварен Бог, ребром вопрос поставил или-или. На этом рубеже легли и Байрон, и Рэмбо, а нынешние как-то проскочили. Дуэль не состоялась или перенесена, а в 33 распяли, но не сильно. А в 37 не кровь, да что там кровь и седина, испачкала виски не так обильно. Слабо стреляться, в пятки, мол, давно ушла душа, терпение психопаты и кликуши. Поэты ходят пятками по лезвию ножа и режут в кровь свои босые души. Kui nüüd võrrelda ka 80 ja 85 seda kvalitatiivset muutust, kui me võime öelda 80ndate aastate kohta märksõnade olümpiamängud, Vysotski surm ja muud sellised asjad, siis 85. aasta märksõna on Mihhail Žvanetski. Tähendab, asi oli läinud nii kaugele, et Nõukogude korra ja tema aluste ja süsteemi üle võis enam-vähem, ma kordan, enam-vähem vabalt nalja teha. Žvanetskile pileteid ametlikult ei saanud, Žvanetski kuulutusi kuskil ei olnud, aga oli teada, et kui on käsitsi kirjutatud plakat mingil tehase klubil Večeri juumora või huumoriõhtu tuntud humoristidega või tuntud humoristiga, siis selle all tuleb mõista Žvanetskit. Ja pileteid sai ikkagi üldiselt Komsomoli rajoonikomiteest jaotuse kaupa ja nii edasi. Nii et ta oli nagu, selle eest ei võetud kedagi maha. Kelle korter see on? Ta sõitis maale Nääri vaheajal. Korter on täiesti tühi. Oi, taevas. Taevas tulid omal ajal jõuluvanad. Nääri vana on ateist. Sa saadanas. Aga seda enam peaks teadvus meie tunnetest võitu saama. Mina ei suuda enam pühakut mängida. Mina olen materialist. Jaa, aga liiga pehmest materialist. Kes siis tohib kiusatusele nii kergesti järele anda? Kerget ei ole siin midagi. Ma piinlen juba 200 aastat. Ja võt, kui nüüd Gorbatšov tuli võimule, siis ta võttis kasutusele teise retoorika. Ta hakkas rääkima õigusriigist ehk teiste sõnadega, teha tuleb nii, nagu õigus ütleb ja et õigus on enam-vähem ühesugune kõigile ja nii edasi. No ta oli kuulnud, et õigusriik on selline hea asi ja ta kuidagi on vähem bolševistlik kui miski muu ja ta krabas endale nagu selle loosungi nagu suhteliselt neutraalsena. Aga ta lisas siva juurde sotsialistlik õigusriik. Teiste sõnadega, kui sa ei saa 2 asja korraga, sa kas saad õigusriigi või sa saad sotsialismi. See on seesama Tupčiki viga, inimnäoga sotsialism. Sa kas saad inimese näo või sotsialismi. Aga võt seda luksust, et see kõik kokku, võt ei ole võimalik. Ja ma kirjutasin sellest ja isegi muide ma võin praegu tagantjärele öelda, mitte nii väga läbi lillede. Enam-vähem ikkagi lahtise tekstiga. Näitaja on võib-olla see, et 85. aastal ma üldse hakkasin selle peale mõtlema. Ja ka see, et tegelikult läks kuskil 1,5 aastat kuni selle reaalse avaldamiseni,
kusjuures ma ei tea, mitmetest instantsidest see läbi käis ja kui sa kujutad endale ette, Novi Mir on iga kuu ilmub 150 leheküljeline ajakiri ja ma pidin kohtuma peatoimetajaga korda 7-8 ja sa lõõgin on suur nimi ja nüüd üks väike doktorant kuskil, no siis võib arvata ja aimata, kui palju igasuguseid ideoloogilisi probleeme sealt taga võis olla. Sel ajal, kui Mihhail Gorbatšov reforme alustas, lahutasid Nõukogude Liitu õigusriigist veel kosmilised kaugused. See oli riik, kus ei austatud inimest ega tema õigusi, kus Enn Tarto, Heiki Ahonen, Lagle Parek ja paljud teised nende mõttekaaslased istusid trellide taga. Ka veel 1985. aastal oli Nõukogude Liit riik, kus maailmakuulus füüsik ja Nobeli rahupreemia laureaat Andrei Sahharov asus juba mitmendat aastat Korkis koduarestis. Tuhanded tema sarnased, kuid vähem kuulsad, olid aga peidetud psühhiaaterravilate süngete hoonete paksude müüride vahele. Arvestades oma elu psühhiaatrias, pean ma ütlema, et ma kaua aega ei suutnud nagu mõista, et kuidas see on siiski võimalik ja kas see on võimalik. Arvestades seda, et ma olin Eesti psühhiaatrias sees, kus see ei olnud võimalik ja ta ei olnud võimalik sellepärast, et nimelt Eestis ei olnud ühtegi sundraviasutust. Ja lähim sundraviasutus oli teatavasti Tšernihovsk Kaliningradi oblastis. Siis oli mulle kuidagi absoluutselt võõras see võimalus, et kuidas arstide kaudu ometi peaks see toimuma ju. Ja ma kaua aega nagu ei uskunud, aga hiljem hakkasin ma märkama, eriti kui tekkisid rahvusvahelised sidemed ja hakkas juba kirjandus ja pildid liikuma, see oli ikka veider kujutad ette, et sa pead oma maa asju saama teadma välismaa kaudu. Ja hiljem, kui juba asjadest avalikult kõnelema hakati, kui psühhiaatrite selts hakkas sellest kõnelema, siis oli juba absoluutselt selge, et Nõukogude Liidus psühhiaatrit kasutati sunnivahendina. Ja tõenäoliselt nendes sundraviasutustes siiski oli arste, kes töötasid lihtsalt koos võimudega, sest muidu ei oleks sellised pikaajalised kinnipidamised psühhiaatrihaiglates, nagu tegelikkus on teatavaks saanud, üldse võimalikud olnud. Nii et selles mõttes on mul ikkagi arstide pärast häbi küll. Ja mul on hea meel, et ma osalesin mitmel maailma psühhiaatrite kongressil, kus need teemad olid teravalt päevakorral ja teatavasti maailma psühhiaatrid võtsid ju vastu sellise otsuse, et Nõukogude Liidu psühhiaatrid eemaldati ülemaailmse psühhiaatrite organisatsioonist, visati välja selle tõttu, et nad ei suutnud oma kolleegide seas korda luua. Neid, ma ei tea siis, kuidas nimetada, kinnipidamiskohti või niisuguseid erihaiglaid hakati sulgema alles 80. aastate lõpus, siis kui Gorbatšov oli juba 3 aastat võimul olnud. No võiks ütelda nii, neid asutusi ei hakatud kunagi sulgema, neid asutusi hakati ringi tegema. Küsimus oli, et need olid ju psühhiaatrilised haiglad. Nad olid tugevdatud järelevalvega, range järelevalvega psühhiaatrihaiglad, sest ametlikult olid need isikud, keda seal peeti, ka need poliitilistel põhjustel seal peetavad ju vaimuhaiged, kes olid sooritanud kriminaalkuriteo, kelle seisund nõudis isoleerimist. See oli siis see idee. Ja kui ma hiljem juba nägin tegelikke filme, siis ma pean ütlema, et meie Patarei vangla praeguseski seisus oli nagu puhkekodu võrreldes nende niinimetatud haiglatega. Nendel kaadritel näete Mihhail Gorbatšovi ja paljusid tema kunagisi võitluskaaslasi Moskvas 7. aprillil 2005. Venemaa Teaduste Akadeemia ühes saalis peeti rahvusvahelist konverentsi teemal 20 aastat perestroika algusest. 2 nädalat hiljem kuulutas aga Venemaa president Vladimir Putin kogu maailmale. Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой. Viimastel aastatel on demokraatlikus maailmas kiiresti süvenenud mure Venemaa tagasipöördumise pärast autoritaarse juhtimisstiili juurde. Hoolimata kõikidest vapustustest sunnib mingi ürne jõud seda hiigelriiki ikka ja jälle demokraatiast eemalduma.
Oma nägemuse selle nähtuse seletamiseks andis konverentsil Mihhail Gorbatšovi kunagine nõunik, perestroika poliitika üks peaarhitekte, akadeemik Aleksandr Jakovlev. Почему же все-таки сегодня сделан крен в сторону авторитаризма? Авторитаризм слаще, ума особого не надо, им болеет Россия уже сотни лет. У нас меньше боятся войн, террора или голода, чем свободы, потому что, как мы пока не знаем, что это такое. Недаром же в обществе загуляла во время перестройки присказка «Свобода не масло, на хлеб не намажешь». Иными словами, авторитаризм нам до боли и крови знаком. В общедержавной казарме мы уже жили. И в силу многолетних традиций авторитарность в нашей стране перенасыщена психологией нетерпимости и догматизмом, неприемлющим перемен. Отсюда и тоска по Ленину, Сталину, Андропову, и возврат к старому гимну, и новая цензура, и активность листецов, и предложение восстановить памятник Дзержинскому, и обманчивые надежды на военных, способных якобы навести порядок. Видимо, у новой правящей элиты явно не хватает времени заглянуть в реальную историю страны. В России до сих пор господствует феодально-социалистическое помышление, феодально-социалистическое поведение, феодально-социалистические привычки. Venemaa ühiskonna omapärast hingeelu tundmata pole lihtne mõista ka riigi käitumist. Gorbatšovile ja tema poliitikale hinnangut andes ei tohiks unustada, kust see mees tulnud oli, millist elu oli ta elanud ja millisel karjääriredelil turninud. 2005. aasta aprillis Moskvas toimunud perestroika alguse juubelikonverentsil esinedes andis ta oma sisemisest kujunemisest seesuguse pildi. Но это же, вот вы понимаете, перед вами же тот же продукт той же системы. Да еще какой продукт? Я должен был пройти путь от написания в 10 классе сочинения «Сталин – наша слава боевая», «Сталин – наша юность и полет». Я мог ее не брать, это выборная тема, были плановые как бы литературные, но я выбрал эту. Потом ее 7 лет выставляли, как надо писать сочинение. Значит, она отвечала всем критериям того времени. Я в 10 классе в партию вступил, коммунистическую. Но это же был, война закончилась, фронтовики пришли настроением, победители. Мы победили там, мы здесь. Скоро их всех поставили на место, а кое-кого посадили на место. И все. Потом еще идеологически оформили в борьбе с космополитизмом. И все попытки победителей. Подумаешь, сколько победителей. Победитель один. А тут то Жуков, то еще, да еще другие просто офицеры. Это что за победители? Вот с того времени я прошел, конечно, многое. Изнутри все знаю. И крестьянскую жизнь, и городскую, и партийную, и социальную, и научную, поскольку жена преподавала 25 лет почти философии. И с этой средой, с культурной, научной, связаны мы все время. И с социологией туда, когда еще Осипов начинал, так сказать, возрождать социологию после того, как ее похоронили в 20-х годах. 7 лет в Политбюро, 4 года с Брежневым, с Андроповым. То есть я, вообще говоря, все уже понимал и видел всю интригу. Just sellise süsteemi enda poolt sünnitatud mehena nägi Mihhail Gorbatšov ka tema poolt välja kuulutatud reformide põhiolemust. Kõik peab mahtuma sotsialismi raamidesse ja Nõukogude Liidu piiridesse. Я подтверждаю, что сижу на своем стуле, коммунист, остаюсь им, убежденным. Для кого-то это фантазия и так далее, где-то что-то там летающее. Для меня это цель, к ней далеко, надо идти через этапы. Сегодня перестройка – это спасение социализма. Sellegipoolest võib lugeda Mihhail Gorbatšovi võimule tulekut 1985. aasta märtsis pöördepunktiks Venemaa demokraatia arengus. Это были действительные сущностные реформы, изменившие в основных измерениях характер строя. Страна двинулась к свободе, отбросила в сторону уголовные статьи из Кодекса советской жизни о насилии,
классовой борьбе, революциях, диктатуре пролетариата. Крушение тоталитарной системы создало условия для строительства демократического, правового, либерального общества и государства со свободными выборами, парламентаризмом, свободой слова и творчества, с нормальным рынком, без страха перед ядерным противостоянием. See kõik on õige, mida Aleksandr Jakovlev loetles. Kuid õige on ka see, et kuigi Mihhail Gorbatšov oli välja kuulutanud avalikustamise poliitika, ei tahtnud peasekretär midagi teada MRP salaprotokollidest, ehkki need tegelikult tema töölaua sahtlis lebasid. Ja õige on ka see, et Mihhail Gorbatšov ei tahtnud midagi kuulda Balti riikide taasiseseisvumisest, nende eraldumisest Nõukogude Liidust, ehk isegi Brežnevi ajal vastu võetud Nõukogude Liidu konstitutsioon nägi ette niisuguse teoreetilise võimaluse. Suure laeva pööraja kujutluses pidid igasugused uuendused ja muudatused jääma sotsialismi raamidesse ja Nõukogude Liidu piiridesse. Marju Lauristinil on sellise mõttemaailma seletamiseks oma nägemus. No tema ei olnud ikkagi ju sugugi sellega rahul, mis toimus. Ta ei olnud ikka aru saanud tegelikult, mis toimus. Ta ei olnud aru saanud, mida need inimesed tahavad, mida need rahvad tahavad. Ja ta väljendas seda ka üldse väga otse. Näiteks meil oli Balti riikide saadikurühmade esindajatel temaga üks niisugune väga kitsas ringis kokkusaamine, väikses ruumis. Ma ei tea, kas meid seal oli igast delegatsioonist 2 või 3. Ja siis ta ütles ühed sõnad, mida ma olen ka hiljem tsiteerinud lääne ajakirjanikele, need jäid mulle väga meelde. Ta ütles vene keeles, ma tean väga hästi, mis te tahate. Mis te räägite? Ma tunnen teid ju, ma tean väga hästi, mis te tahate. Te tahate lihtsalt, et teil oleks Linni Pavadok. See tähendab pikk jalutusrihm. Mille peale meie hakkasime kõik naerma, ütlesime, et me ei taha üldse mingisugust rihma. Me tahame ikka päris vabadust. Ja siis oli minul temaga üks omavaheline niisugune juhtumisi 4 silmaalune kõnelus, kus tema ikkagi tahtis teada, et miks me siis seda tahame, et kas ikkagi tõesti on. Ja mina tegin talle selgeks, et jah, tõesti see nii on ja mitte millegi vähem, aga me ei lepi. Et see oli juba pärast Molotov-Ribbentropi otsust ja niiviisi. Ja siis tema mõtles ja siis ta ütles ka, et väga huvitavad sõnad. Ta nagu vaatas, et aga ma ei saa ju ära anda seda, mida vene rahvas on ajaloo jooksul võitnud. Tema jaoks oligi täpselt niisugune asi. Ta tunnistas ennast nagu siis, ütleme, sellised Tsaari Venemaa õigusjärglaseks ja tema jaoks oli vene rahva poolt võidetud maala. Ja see oli tema mõtteviis. Ja tegelikult oligi niiviisi, nii nagu tegelikult Putin praegu, nad tunnetavad tõesti, et nad on nagu mingid Peeter Suure järglased või nagu see niisugune Tsaari impeeriumi pärand on nagu see. Nii et Gorbatšovil väga huvitaval kombel selle kompartei juhi kestal oli ka veel väga tugev selline ikkagi vene niisuguse isevalitseja mingisugune hoiak. Huvitav oleks teada, mida arvab Gorbatšovi kavandatud reformidest inimene, kes tundis peensusteni ka neid Nõukogude Liidus toiminud võimuhoobasid, mida tavakodanike ja maailma avalikkuse eest hoolikalt varjati. Palusin perestroika ajastu saabumist kommenteerida Viktor Suvorovil, aprillis 2006 Tallinna külastanud Nõukogude Liidu sõjaväeluure ohvitseril ja paljude menuraamatute autoril. В начале 80-х вы были уже на Западе. Да. В марте 85-го года пришел к власти Михаил Сергеевич Горбачев. Да. Как вы чувствовали в то время, как будут события идти дальше? Это было очень просто. Тут сразу же какие-то большие эксперты из британского правительства вот сразу так вызвали меня, и тут чаек, кофе, давай поговорим. Вот что ты думаешь? Вот. У них свое мнение, а что ты думаешь? Вот пришел такой хороший человек. Я говорю, ребята, обождите, стойте. Любые изменения могут быть косметические или глубокие. Косметические изменения, это же никого не волнует, правда, да? Косметические. Что он там будет делать, это никого не волнует. Что такое глубокие изменения? Разогнать КГБ, дать свободу вот там Эстонии, Литве, Латвии. Вы думаете, он разгонит КГБ, дать свободу? Не даст.
Поэтому, а косметические меня не интересуют. Ну, они мне сказали, ну, они, ребята, конечно, такие, они джентльмены, они не сказали, что я дурак, ну, так подумали. Вот. Но я считал, что никаких глубоких изменений при Горбачеве не будет, и я прав. Kaptenisillale ilmunud ja suure laeva pööramist alustanud peasekretär muutus läänes kiiresti ülipopulaarseks. Algas Korbimaania periood. Peasekretär kohtus korduvalt USA presidendi Ronald Reaganiga. Kremli peremehel näisid olevat väga sõbralikud suhted Briti peaministri Margaret Thatcheriga. Ta rääkis sageli Saksamaa kantsleri Helmut Kohliga, kohtus paavst Johannes Paulus II ja teiste selle maailma vägevatega. Mihhail Gorbatšov sõitis ringi mööda ääretut Nõukogude Liitu, rääkis rahvaga tänaval ja põllul, tehastes ja kolhoosikontorites. 1987. aasta veebruaris tegi peasekretär aga välkvisiidi Eestisse. Sellest külaskäigust ja 1987. aasta teistest ajalugu teinud tippsündmustest Eestis räägime järgmises saates. Tänan kuulamast, vaatamast ja kaasa mõtlemast. Kohtumiseni nädala pärast.